Ráðenda húsið fara að fyllast hérna. Já, það er gaman að sjá það. Fullt af velgreiddu fólki frá Selfossi og svo einhverjir hafnfinningar hérna líka. Já, stila á þetta. Þessi lið ósiguruð í riðlakeppninni. Haukarnir fóru létt með Val og Fram, vægast að létt með Val og Fram. Selfoss svona, þetta hafa aðeins meira fyrir hlutunum móti HK og FH. Já, hörnu HK hérna með einu marki á 50 daginn. Já, tóku FH í gær með einhverju fáumörkum, mann ekki lúkatölunar. Nei, það var eitthvað svipað, held ég, mann var ekki að tala um. Já, við minnum það líka. Og hér eru menn mættið með skemmtilegu trommurnar, það er alltaf skemmtilegt. Já, það eru allir undir 12 trommum hér þegar Selfoss spilar, leikurinn hafinn. Það er einn selfisíkur með trommu, þetta er allt frá Hafnarfirði. Það sjálfsögður. Það bara skapa skemmtilegri stemningu að hafa þessar trommur. Æðislegt alveg. Og mikið aðdóndir þess. Herðu, hérna er leikurinn hafinn. Já, Helgi Híðinsson hér með fyrsta skotið, Birkir Ívar stendur í markinu og verður fyrsta skotið. Birkir Ívar spilaði ekkert í fyrsta leiknum og Aron Rapp var mjög vel. Já. Og skiptaði öðru leiknum milli síðan. Já. Lítsarinn Björgur Holgersson byrjar að tapa boltanum hann og Guðjón Finnur Drengsson skorar. Fyrsta markið. Já, Ásóldur Satti og Eðar réttiður 1-0. Já. Og Gísli Jón, hann er ekki lengi að jafna metin. Tóku þarna hraða með því. Nei, Haukarnir er ekki vanið því að vera undir og líður illa þannig, staðan 1-1. Já, Helgi Ófinn hérna með það boltan í fótinn. Haukarnir alltaf verið að gera upp hraðan í þessu leik. Já, Selfessingar nýlegar í enni-deildinni. Já. Samt alls líkið til að gera góða hluti. Haukar eiga alla titla að verja í það keppni sem þú vilt spila hér á Íslandi fyrir utan Ragnarsmótið. Já. Það sem að verður skemmtilegt að fylgjast með sem í vetur, sérstaklega hérna á heimavelli, hérna eins og tölum við áðan, hérna held ég eftir að myndast gríðarleg stemning á leikjónum. Birgir Bragason, vel var ég að vera góður í þessu móti. Já, það er góð markmaður á ferð. Fæddur 88 held. Það er ekki þess. Það er viðlóðandi það landslið. Fyrirliði Selfessingar vinstri skeytunni Atli Kristinsson og hérna hægra með Ragnar Jóhansson, stjarna þessa liðs. Já. Spennandi örfendskipta að ferðinni. Gjörði svo frægur að vera valinn í pressliðu hér fyrir rétt tæplega árið síðan. Já, Birkir Ívar var það frá fyrirliðunum. Þórður. Gísli Jón, já, Björgur Holgersson og Þórður Rapp. Það mun mikið með þessum ungustrákum eins og Þórði í hérna Haukarliðinu í vetur. Nú kemur að þeim að nú þurfa þeir að vera bera þetta lið uppi. Það er bara Haukarnir að búin að missa tvo mjög sterka bólta. Misstu Sigurberg og svo línumannin Pétur. Já, og Elías Má líka. Já, og ekki maður gleyma honum. Nei, það var mjög drúgur hjá Haukum í fyrra. Já, það er svona þrjá pósta sem þeir missa. Það er forðum að sjá hvernig Haukarnir spila úr því. Já, það var það heimamenn. Já, og þá bættist aðeins í trommundar og Selfyssingarnir að konna með trommusveitina. Það er bara hringt út. Þú fagnar því? Það er bara æðislegt. Þeir var hringt út neyðakall í bæinn og trommusveitin svaraði því. Þarna heyrðu við þeim. Hei. Guðjón Finnur að gera einhverju hluti sem hann fekk ekki gera á fram. Skotið framhjá. Já, nú er búið upp á stemmingu svo við þekkjum hana. Já. Gutt spjald þarna á. Ómar hörkur hrinding sem átti síðan þarna. Já, í kattanum buksunum, við fögnum því. Það Björgvin, Þórður,
Björgvin og Gísli Jón. Á línunni Heimir Óli Heimisson, Einar Örn Jónsson og Stefán Rapp Sigurmannsson í hornunum með Haukum. Og vörðan hjá Halla. Guðjón Finnur. Helgi, Ragnar með honum, hlýtur að fá boltan já og fyrir inn og upp að skemmtilega gerð. Ragnar Jóhansson, 2-1 í Selfoss. Björgvin, já, og svo hornið hérna fyrir Stefán og hann skorar. Vel gert hjá Stefáni. 2-2. Gunnar Jónsson hérna í hægra horninu hjá Selfyssingum. Ragnar skipt upp með Helgi á miðjunni, Atli vinstri megin og Guðjón svo í horninu og Ómar Helgason á línunni. Já, Ragnar, já, þetta ver Birkir Ívar. Og einhvern veginn fljótir eftir Selfyssingarnir, tilbúinir að taka á þeim. Þórður. Já, vel getið Þórður. Skora hér sitt fyrsta mark. 2-3. Helgi þarna reyna að fylla sig í gegn. Ragnar, Atli með honum, upp. Atli, já, gott mark þarna hjá Halla. Það skora sér fyrsta mark og jafna metin. Þetta er fjörlega stað. Þessi úrslitaleikur. Já. Þetta er ruðningur. Sá setja Jói. Já, það var hann ólulega blokkurinn. Já. Atli, Þetta er skora. svona, Annar mark, 4-3. áhörðu verður að fara átt að sjá þessu, svona verður þetta í vetur. Línum maður má hreinlega bara ekki gera neitt nokkuð skapaðan hlut, það var bara ólulega blokkurinn. Það er búið að breyta þessu mikið. Það verður stórskemmtileg. Já, æðislegt. Sérstaklega fyrir svona stóra línumenn eins og hennar sem er þarna Já. Heimir Óli. Tækja metra regla til drengur. Þórður upp. Vörður tekur þetta á. Já, vel gert hjá. Það er hans ekki eftir fyrir óvöldan hérna. Birkir Bragason. Já, vel gert hjá Björgvinni Hólgersinni og hann skorar. 4-4. Einar Hjeðinsson kom inn á línuna. Rómar. Helgi, Ragnar, Atli. Þetta er fótur og Einar Örn Jónsson. Fínasti snúningur hérna á Ragnari og Arnar Svavar segi og fljótur að flauta þarna, boltinn fór í netið og hann játar mistökin. Vel gert í höfðarborunum. Það er að segja viðurkenna mistökin. Já. Ekki verð, Guðjón Finnur fer inn. Já, skorar. Guðjón Finnur Drengsson. 5-4, Selfossi vel. Selfossingarnir halda fram að vera undan hér. Einar Örn. Út í slána. Þannig eru Selfossingar að skutta sér á boltanum þegar það er innkastið. Já, alveg. Nei, mista einbeitinguna hann Helgi. Þá er
Hjörvi komin inn á miðuna. Já. Hjörvi fara að kvíla sig aðeins. Þórður. Stefán. Já, Hjörvi fyrir léttar með að opna þarna, býr til flott pláss fyrir Gísla Jón sem skorar 2 mínútur á Árna Stefánsson 5-5. Já, vel góð innkoma hjá Hjörva í þessari sókn. Hann er einn af þessum ungu strákum í Haukaliðinu sem þurfa að stíga upp þegar það er bara komið að þeim. Já, hann spilaði líka svo sem aðeins í fyrra. Já, mikið hitt í fyrra en minna í fyrra. Já, spilaði svona minna eftir áramót. Það var svona aðeins viðlóðum þetta fyrir áramót. Já. Já, Helgi, Birgir Ver og boltinn fer aftur fyrir greinina. Þórður upp. Vel farið. Þetta. Þriðja skotið sem Birgir Bragason er. Selvíkingar róa þetta niður. Og fyrir þá áhorfendur sem að langar í bílstjór og Selfoss, það var alveg pláss fyrir 13 viðbót í húsinu. Atli, auðvitað var hjá Birgi. Selvíkingar fá boltan aftur, það er innkast. Helgi. Gísli Jón fær gult spjald. Skildi það aldrei vera að Gísli Jón hafi komið sér getum undirbúningstímabilið og millum. Það er eiginlega tjekk á því. Já. Það er styrkur fyrir Hauka ef hann næði því koma sér í almennileg form fyrir tímabilið. Valsarinn liðan mér alveg sama. Ég er alveg saman sem kallar það. Helgi, Ragnar 12 sekúndur í mannin. Svo vartanleikur Einari þarna. Öndi komin upp þarna. Vísaði boltan rétt áður maður kemur inn á. Já. Birgir Ívar á þennan bolta. Og fór aftur fyrir eins og fæstir sá í húsinu þar sem að stúkan er fyrir. Já, Sebastian við fáum gula kortið. Það er gullspjald bara strax. Já, já. Þetta er önnur af 9 áhersnunum þennan veturinn. Nú bara eru menn spjaldaði bara með þetta saman eða segja eitthvað. Það er bara allt í lagi. Það er nósamból af því, menn er að fá að sjá sig aðeins. Já, það er náttúrulega gert svolítið greinamönnum hvernig út hjá áverðu. Já, það farið þetta því. Það er... Sumir eru vísari til að fara meira til bókinu en aðrir. Já, já. Leifa minna. En við vitum náttúrulega ekki hvað hann sagði. Nei, ekki hugmynd. En það á að taka... Ekkert Sebastian áður sagt eitthvað. Það á að taka allan að harðar á bekkjónum. Já. Það er svo sem eitthvað sem þarf að gera. Já, já. Ásamt ekki taka alla aftur úr leiknum. Nei. Já, já, 2 mínútur hér á Þórar Guðmundsson. En Haukarnir halda boltanum samt. Þess að hann komst í gegnum brotið og náði hreinu skoti. (5-5) 12 mínútur, 80 sekúndur og 64 sekúndur brotum betra. Björgvin í skiptustöðuna. Góð hjálpaður þannig að alla. Einar hérna fengið að vera 1-1. Já. Þurfi. Já, Birgir Ver. Já, Stefán var ekki inn í þetta.
koma Selvíkingarnir. Guðjón, Helgi og Ragnar. Hérna búið til pláss fyrir Ragnar og gleyma sér allir að fylgjast með Ragnari og Gunnar Jónsson skorar sitt fyrsta mark og kemur Selfyssingur yfir 6-5. Fyrsta markið í einhverja 3 mínútur sem skoraði leiknum. Það skal reyna að fara í 50 sekúndur í viðbót. Björgvin, Sörvi, Freyr Brynjarsson kominn hérna í skóm sem að ég tippa á tilhengi körfuknattleiksliði Njarðvíkur. Þetta þriðji mesti stuðningsmaður hestliðs á Íslandi. Þetta er bara að vaða, með varið og tveggja minna brottu sem að Frey. Voru það kannski fullharkalega í hann þarna? Kannski segirðu. Já. Freyr spilar alltaf á grensunni. Já, hann spilar alltaf á fullu krafti. Það skiptir engu máli hvort það sé úrslitaleikur í Íslandsmóti eða fyrsti æfingarleikur á tímabilinu. Hann er alltaf bara að spila á sama kraftinum. Já. Það er bara gott. Þú voru tveimur farið hérna 10 sekúndur, hérna á ekki að nýta sér það. Þeir reyna farið núna áfram Haukarnir. Helgi. Ragnar og opnar hornið fyrir Gunnar. Og Hafirinn. Og Gísli Jón Þórisson rekinn út eftir 2 mínútur og í 4 mínútur. Held ég alveg örugglega. Já, það er klart. Já, 4 mínútur. Já. Það er ekkert öðruvísi. Það er aldeilis sviptingar hér. Þannig að þeir verða 2 fleiri í 1,5 og einum færri þar í 2 mínútur plús. Maður spyr sig, það er 14 mínútur og 35 sekúndur liðnar að þessu leik. Þetta er æfingamót. Af hverju eru menn að röflega svona? Nei. Æja, getur ekki máli. Það var svo ekki mikið röfl. Við heyrðum það ekki í miður. Það verður gaman að heyra það. Sörvi, Þórður, Björgvin. Sörvi, já, geta gert hjá honum, Þórður. Það er ekki nóg að vinna 1 mann og þetta vinna 2. Já, Þórður fær auka kastið. En þá mínúta í fyrirmanninn. Ræðilega áhugavert. Björgvin er enda hann á Ómari og far ekki fetinu lengra. Öndi komin upp. Björgvin, vel gert Björgvin í hólkinsinni. Minkar þetta í 1 mark. Þá er að standa vörnina. 45 sekúndur sem Selfyssingar hafa til að tæta hann í sig. Já, bara að taka fyrsta sénsinn á hærinni. Atli Kristinsson. Bakkar ekkert bara á vonum verður sem verðarliður. Nei, þetta var svona kannski frekar. Hefði hann klikkað, hefði þau látið hann heyra það. Já. Þeir eru að skjóta og snemma. Þetta var svona aðeins og auðvöld fyrir hann. Þó að Haukarnir séu 4, þá er kannski alveg óþarflega að lappa bara í gegnum þetta. Það er óþarflega. Sörvi, Björgvin, Einar. Björgvin, já. Það fær ekkert að nýta þess að fá Haukarkost. Sörvi, Þórður. Já, Björgvin er þá. Það er komin inn á. Höndin uppi. Já, Birgir verður þetta. Það sé að verður skrifalegt að þessu. Spurt að því. Helgi. Þessu kast. Það er ennþá 2 mínútur í að Gísli Jón eða staðgengið hans kominn á. Já. Heimir Óli áttaði sig ekki á 4 mínútur maður og hintar mannin inn á. Þetta voru skref. Já. Löng sending á Freyr. Hann skorar, minkar þetta 8-7. Þetta er Haukarnir náttúrulega segir en Selfyssingarnir hefðu nú að gera betur. Það er langa tíma þarna
tveimur fleiri. Þannig að það bara sami munur. Já. Já, með þess að marki betur. Freyr stelur boltanum. Hún að vera frábær varnarlega í þessu móti og jafna myndin 8-8. Það setta Freyr. Einum færri, Tóta Bennett, 2 mörk í röð. Klauvar eftir Selfyssingum, allt og bráður og æstir. Róa þetta niður og stilla þessu hérna upp. Sigurður Guðmundsson, kominn hérna inn á. Alli, fyrir netið. Birgir var náttúrulega að gera betur þarna. Já, hann á að verja þetta, þetta er ekki fast. Nú veitum við ekki hvað er langt í manninn, þar sem að setja bara upp 2 mínútna brot eins og hérna á. Ég held að sé... Það er svona kringum hálf mínúti eftir vendalega. Það er eitthvað svoleiðis. Þurfi, Freyr, Þórður, Björgvin, þetta á létt í gegnum Alla. Vel gert hjá Björgvini Holgersinni 9-9. Selfyssingar taka hraða miðju, Ragnar að óhefinn misti boltan. Guðlaði sér á eftir hann og lenti þetta á Þórði. Og ég spyr mig, er ekki runningur á þetta? Já, Þórður gerði ekkert nema bara hann stóð bara þarna. Þannig að ég held að það sé eftir að vera runningu bara. Já. Þórður gerði ekkert af sér nema hann bara stóð þetta á punktalínu. Það er ekkert þetta með augakast, það er glórulaust. Hann braut ekki á neinum sko. Nei. Já, þannig slöpu Selfyssingar með skrekkinn. Það væri gaman ef að myndatökumæðurinn okkar við að Már myndi setja vélina á sjónvarpsstjórann Sigmund Pál sem að dansar hér eins og ég veit ekki hvað. En það óvinnu gott lag á honum. Já, ekkert að því. Jæja, við komum að stað aftur. Sigurður hérna á miðinni. Ragnar. Matthías Halldórsson kominn inn í vinstri Selfyssingum. Hefst á dagsýningin aftur. Ja. 11 mínútur til hálfleiks. Staðan 9-9. Freyr duglegur. Og svo alltaf dásamlega græn í skotnir hans. Það eru flottir. Svo má það vera. Já, Matthías með skotið að þeirra vörninni. Höndi komur upp í dómarunum. Já, leiklisardaginn. En Jói, við tölum það að Haukarnir mistu marga leikmenn. Já. En ástæðan fyrir þeir eru alltaf líklegir til þess að fara alla leið. Er svo að þeir geta alltaf að spila þessa vörð sem þeir eru búin að vera að hérna síðustu 4 mínútur eða svo. Öflugt lið enga síður en það er svona eins og sögum að nú er komið tími fyrir þessa ungu eins og Þórð og sem að hafa fengið fá tækifæri. Nú þurfa þeir að sýna sig og sanna. Freyr, vel spilað, Heimir Óli skorar sitt fyrsta mark 10-9 Nei, 9-10 þetta allir Haugum er vel Matthías þarna með skot skolaði yfti sig bara upp á 10 metrum gott mark hérna 10-10 Guðmundsson
Guðmundur Árni Ólafsson inn á. Hægra hornið hjá Haugum. Tjörfi, Þórður. Já, glæsilegt mark. Annar markið hans. Haukar eftir konur yfir 10-11. Ragnar. Góður varnarleikur hjá Freysa. Einar kominn inn á línuna. Sigurður. Ragnar. Mattias. Góð skemmtileg sending hérna yfir í hægra hornið á Gunnar Jónsson, þvert yfir völlinn. Þeir jafna netinn Selfyssingar 11-11. Brottvísun á. Þeir spyrja hver á að fara út af og það er Ómar. Hann hristur hausinn. Já, þessar 9 áhersluður þær eru erfiðar en blessunulega það eru nú dómararnir líka með þessum æfingamótum. Þannig að menn geta vanast þessu aðeins. Já. Það er ekki spurning, menn þurfa að venjast þessu öllu saman. Þórður, galoppi fyrir hann, vel gert, kom með 3 mörk, 11-12. Mínútur eftir að fyrri hálfleik hér í þessum úrslitaleik Ragnarsborgsins. Leikið er árlega í minningunum Ragnar Hjaltason sem lést langt til aldur fram. Eftir markurur hér á Selfossi. Þegar hann lést. Selfyssingar í úrslitaleiknum gegn Haugum. Áður í dag sáum við HK virða bronsið. Leiknum gekk fram. Og FH leikið valið leiknum í 5. sæti. Og bara aftur að sjóða upp úr. Já, Atli kom sér ekki frá ná snemma og farið fjúk út af. Haukamenn voru pirraðir hérna fyrir, 8 mínútur síðan, 9 mínútur. Já. Og nú voru að komið að Selfyssingum að vera svolítið pirraðir og fá ódýrar brottvísanir. Já. Tveimur fleiri Haukarnir. Einu mark yfir. Heimir. Það er bara smellt upp í samskipti. Gagnrýndi hann einhverju tímapunkti í fyrra fyrir að nýta færi sem stundum ekki alveg vel en það sást sumar með landsliðinu, 20 landsliðinu og hann er búin að bæta ekki mikið í því. Já. Það er mjög öruggur þar. Líklegt til árangurs. Kemur fyrir maðurinn inn hjá Selfyssingum, Ómar. Vissi fleiri boltan út af, já, klöfarleg. Og Haugum, Selfyssingar róa þetta á sjálfsögðu.
missa boltann eða hvað? Já, Haukar ná honum. Birkir Ívar á Björgvin. Guðmund Árna. Sörfir og Þórður. Það er ekki vant á boltanum. Freyr. Já, það er ykkur kast. Já, það tilbúin að kasta sér á boltan. Freyr. Já. Það er magnað, hann er örugglega með... Hann nær örugglega svona 80% af öllum boltum sem að skoppa svona lausir á gólfinu. Hann er ótrúlegur. Hann kemur frá ótrúlega stöðum og hendur sér á það. Já, 80% örlítið rausnarlegt en ég gef hann 60 fyrir. Ég er búinn að handa mikla tölfræði yfir þetta undanferðin ár. Það er allt upp í hillu heima. Ég veist ekki það. Sveinn Þórgeirsson kom til Hauka frá Víkingum. Kominn hér í skiptuna vinstra megin. Hjálparinn verulega på breiddina. Fyrir þannig geta hann samt stóttið í gang. En Selfyssingar stilla þetta boltan á Guðjón. Já, það gert hjá honum. Ég trúið ekki að það reyka hann út af fyrir þetta. Já, nei. Þetta var Arnar leit að Svavar. Hann kinkaði kolli og 2 mínútur fór upp. Alveg út í 12-13. Ekki vera svakar maður og hlutræður hér með að segja mig að það fundist þetta vitlaust dómur. Þannig að þú ert að baka mig upp. Segja að þetta hafi verið ódýra 2 mínútur. Já, 3,5 mínútur. Til hálfleiks. Selfyssingar reynir fleiri núna. Þurfi, Einar. Björgvin Freyr leysir. Sveinn og... Já, þetta fyrir fótinn og Ómari og... Það er ekki honum 2 mínútur. Það er ekki svo að Selfyssingar þeir eru búin að fá að tjá sig aðeins 2 mínútur en leið og Gísli gerði á hann þá fæk hann 4. Já, það er spurning hvað Gísli sagði. Já, en mér veist þetta reyndar ódýra 2 mínútur. Já, hann hoppaði bara upp og boltan var nefn kastað í löpuna. Já, það var eiginlega þannig sko. Þannig ég skil hann alveg að hafa blásið. Já, ég var ekki að gaggrina hann. Nei. Þú veist að gaggrina EOF-dómarana. Já. Ekki gaggrina á hann. Nei, þeir eru að dæmi þar í vetur. Já, Hauka fá vítakast. Þú er að potið þetta að tjekka á sig að þið geta. Það fyrsta eftir öllu sem þú segir. Einar Örn Jónsson á vítapunktunum. Það gerir sjónvarpsmaðurinn Skelleggi. Hann skorar. 12-14. Er þetta ekki bara fyrsta vítakast í leiknum hjá þér? Jú. Ég bara svo tók ekki eftir hvort hann hafi skotið í markmannslótið. Nei, markmann stóð bara í miðjunni þarna. Hann skaut í svokallega rétthorn. Hans 5. mark í dag. Já, hann árið 13-14 segi ég. Mínútur rétt rúmlega eftir að fyrri hálfleik. Sörvi í gegn, Birkir Ver. Og sprengi þetta hjá Ragnar, hann kemst alltaf leið eitthvað. Það er vítakast. Lendir á Sveini og rífur Svein niður. Þarna koma 2 mínútur á bekkina á Sebastian. Jájá. Það er náttúrulega það. Og Björgvin þarf vel að halda aftur á honum hérna. Þetta sést ekki í myndinni, þetta er svo... Sebastian er alveg brjálaður. En Björgvin þurfti að ýta hreinlega við honum. Sjálf þess að það gerist. Jæja, Guðjón Finnur Drengsson gerði sér líklegan í vítið.
Sebastian er að beðja hérna 2 mínútur og Arnar gengur hérna á honum. Má sjá, maður svona Björgvin er alveg í fullu jobbið að halda Sebastiani, hann var einhver farin að róa sig niður. Arnar er bara eitthvað aðeins að kíkja á klukkuna sín. Já, við vonum það. Björgvin er búinn að róa hann niður. Já, Svavar er allavega á sínu stað. Þeir fara mörglega báðir ef að þurft að vera með eitthvað vesen. Bara íðalíkja leikinn hér á æfingamóti með einhverju kjætaði. Guðjón Finnur, Drengsson gegn Birki Ívari. Guðjón Hlöðbættur, komið til 4. mark. Hjarnametinn í 14-14. Þessi tromma þarna mætti vera örlítið fjær okkur í. Það er frá því. Það mætti bara þess að vera bara nýr á golfsvelli mínu vegna. Já. Sveinn. Það er endið á hann með eitthvað. Nei. Nei. Svavar segir nú bara að standa upp. Það er ekki verið að þessum leikarskap. Já. Átaka Hauka, leiklega. Björgvin ekki alveg nóg ánægð með það. Hann var að komast þarna í gegn. Langaði að skora strákinn. Það er náttúrulega bara 4 útispilarar hann inn á vellinu Selvíkingar. Einhver 8 sekúndur í viðbót. Það er 14-14, 1,5 mínútu eftir. Þú þið bara hérna upp að leiks að Hauka myndi vinna þetta létt. Já. Það er svona eins og önnur skeiðsprenging hjá manni. Það er ekki líka á hann að Hauka myndi í tölulegur erfiðleikum. Jú. Það er svo sem þeir gjúsi með það. Þeir eru bara með 8-9 leikmenn sem geta notað víst. Já. Og það er Bjarki Már Gunnarsson, það er ekki að vera heill þá var alltaf mörg á sig. Já, Einarinn og vel var hjá Birki. Akkurat þegar þeir fengu með síðasta manni sem inn á. Nú eru þeir bara einu fari, 1:20 Selvíkingar. Þannig að það voru ekki vel að ráða þessu með þarna. Brotið Helga. Ragnar Helgi. Atli. Átekur Sebastian, leiklega. Já, 40 sekúndur til hálfleiks. Það er að sjá hvað Sebastian hefur í. Sjá hvað. Já, þú ert náttúrulega sérfræðingur í varnarlestri. Já. En ég næ ekki að lesa það sem að í baki mér. Það er erfiðara. Þetta er allavega eitthvað mikið kerfi sem á að fara í gang núna. Það er greinilegt, Haukarnir eru konur út á völlin. Selvíkingarnir kallaðir út á völlin núna. Það berjast, já. Það rauðum eftir. Og trómandi harnan af stað. Já, þetta var vel gert. Guðjón. Akkurat. Birkir Ívar alveg brjálar hann út í Björgvin, hafi ekki náð frákastinu. Þetta
laglegt kerfi hafðum. Já, Við segðum þarna Róðsson skor ekki og hann er fengur frákvæmstið. þú eru að starta þessari sama vörn. 14 sekundur. Kemur Sveinn, hann fyrir upp í skotið eða hvað? Já, hann skorar. 15-15, 5 sekundur. Hvað? Grímsson tekur þarna skotum væntanlega fyrir Grífaver. Þannig að hálfleikur þessum úrslitaleik regnast mótsins staðan 15-15. Selfoss 15, Haukar 15. Þau eru mjög auðlýsingar. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1 og þú getur gert það líka. Skráðu þig á n1.is og sparaðu 20.000. N1. Meira í leiðinni. Samfilm kynnir frá Óskarsverðlaunaleikstjórunum Roman Polanski The Ghostwriter, spennumynd sem gagnrýnendur keppast við að lofa, ómótstæðileg The New York Times, meistarverk Roger Ebert, ávanabindandi The Rolling Stone, Pierce Brosnan, Ewan McGregor og Kim Cattrall. I know about you and the CIA. The Ghostwriter, frumsýnd 3. september í Sambíónum. Sjónvörp? Já, alveg hellingur. Max. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi. Where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Wow. Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Míla rekur fullkomnasta fjarskiptanet á Íslandi og tryggir fjarskipta, síma og afþreyingarfyrirtækjum öruggar dreifileiðir fyrir fjölbreytt samskipti og skemmtiefni. Þúsundir kílómetra af ljósleiðurum og kóparstrengjum Mílu tengja saman byggðir landsins og landið við umheiminn. Míla mikilvægur hlekkur í öryggis fjarskiptum á sjó, landi og lofti og stuðlar að heilbrigðum hjartslætti upplýsingasamfélagsins. Míla, lífæð samskipta.
Komið sælir aftur áhorfendur góðir. Við erum komin hér í seinni hálfleik úrslitaleik Ragnarsmótsins, staðan 15-15 í hálfleik, Selfoss 15, Haukar 15. Seinni hálfleikur komin af stað, Haukar skyldubúningum hefja leik. Þau eru líka úr einu færið á stund og Haukarnir ná að skapa sér færi en Birgir Bragason sem varði 10 skot í fyrri hálfleik. Varði þetta. Atli Kristjánsson. Það finnur Helga Héðinsson sem að skora fram hjá Arni Rafni Eðarssoni sem góðinn í markið. Helga skora Haukarnir að hraða miðju, Björgvin neðstandavörður og sendir á Guðmund sem að Birgir þarna koma 2 mínútur á Ómar og það er hans þriðju í leiknum. Já, það er útilokun. Þetta var vel varið hjá Birgi þarna frá Guðmundi. Þetta er hans þriðja, þannig að það kemur rauða kortið á lok. Guðjón Finnur Drengsson og Atli Kristjánsson skoruðu 5 mörk fyrir Selfoss í fyrri hálfleik. Gunnar Jónsson 3 og Ragnar Jóhansson, Helgi, Matti Saldarsson 1 mark og svo Helgi Héðinsson hérna upp á í seinni hálfleiks. Birgir Bragason kom með 12 skot varinn, var með 10 í fyrri hálfleik. Haukamegin, Þórður Rapp Guðmundsson og Björgur Hólmgrímsson markaði sem með 3. Freyr Brynjarsson, Kristján Þórinsson og Heimir Óli Heimisson 2. Og svo Sveinn Þorgeirsson, Stefán Rapp og Einar Örn Jónsson 1 mark hver. Birgir Jörg Guðmundsson varði 9 skot í markinu. Aron Rafni komið niður hér í seinni hálfleik. Selfyssingar einu færi, geta ykkar fjögur nátt ekki marka fórustu. Guðjón. Þetta er vandræðalaust hjá Arni. Haukarnir vilja Guðjón sér að taka þessi skot. Svo seinna skila sér aftur og Sveinn ítir sér það ekki. Heimir gerir aftur á móti og jafnar myndin 16-16. Fram á byrjun og seinni hálfleik hérna Birgir Bragason. Já. Það verður hérna 3 döðafæri. Mínúta í að Selfoss verður með fullskipalið. Helgi Kristjánsson hefur leið í gegn. Það er auka kast. Ragnar lendir í hrömmunum á Sveini. Freyr tekur boltana og fær 2 mínútur. Nei, Selfyssingur hlaut að vera. Já, hann lamdi þarna frá sér. Já. Það hlaut að vera. Misti bara boltastrákurinn. Og þeir eru þetta var bara hálfleið. Tveimur farið núna í hálfa mínútu Selfyssingar. Mikið ljóta að gera þetta stað. Bara þetta er rólegurstur. Opna hornið fyrir Guðmund Árna og hann fílar ekki Birgi. Frábær markarsla, 14 skot varinn. Þetta er vítakast. Já. Einar Héðinsson sækir. Vel gert hjá Selfyssingum. Já, 2 færi. Það einu farið þessa stundina en voru 2 færi, já. Það gerir Guðjón á vítapunktinum. Aron Rafni í markinu. Já, skorar. 6 mörk, 17-16. Sveinn. Galop yfir Einar og hann setur í jörðina og slána. Hvernig frá okkur sinna Heimir Óli. Sundur Hafni. Já, auðvitað kast. Missi boltan. Fann með fótinn eða eitthvað. Já, væntanlega.
4 mínútur innan seinni hálfleik. Selfyssingar virðast svona að vera með þetta bara hérna. Bóta sig jafnleikur þessa stundina. Já, hann kemur aftur inn Það er mikið færri og hann kemur bara hamrar til netið. Já. 18-16. Hann 7. mark. Það verður að vera vel styrtirinn á þetta hér í upphæðu leiks. Já, Björgur Hólmgeirsson skorar sér 4. mark, 18-17, gott mark hjá honum. Já, fótur á Einar. Fótinn og honum segir Heimir Ólafur bendur á Einar. Geðinsson þarf að segja ekki Örn. Já, vel varði hjá limalanga Aroni. Það er 21 Þorgeirsson. Í hornið. Einhver ekki alveg unni bylgjan þarna. Getur Björgun nema skotið, já, hann var vítakast. Veit ekki, fekk hann ekki frýtt skot? Jó, já. Sýndist mér. Já, en eitthvað var höggið. Lítur að vera. Já. Dómararnir voru með þessum við. Já. Og Guðmundur Árni á vítabúntinn. Hann skorar. Fyrsta mark. 18-18. Ragnar. Lína segir menn, já, nú er þetta lína Selfyssinga. Björgvin. Gísli. Jónatan Ingi Jónsson er kominn inn á línuna. Stifla tilbaka en til Holland kannski. og 2,5 mínúta til leiksloka hér úrslitaleik Ragnarsmótsins sem verður eflaust framlengdur eftir þetta ekki, Jói? Nei, ég held ekki. Já, það er klart, það verður framlengdur. Ég hef ekki tími þá. Sveinn, Björgvin og Gísli Jón fyrir utan. Hvað Haukarnir gera? Gísli ætlar sér að skora og gerir það. Við hvítum vel eftir hann tuðaði svo hessilegi dómarunum að þetta 4 mínútur. Þriði marki hans kemur Haukum yfir 18-19. Fyrsta skipti seinni hálfleik sem Haukar hefur. Ragnar hefur verið í vægastar strákur í gæslu þessum leik. Og hérna er Rúningur á hann eitthvað, nei. Það er varið, já, hérna á þessu. Helgi nær þessu frákvæmdi velgert hjá honum. Já, það stóður í Ræðist þarna á Björgvin sem hann sá að hann var fyrir inn að teg, velgert hjá honum. Björgvin gæti ekkert gert. Hann fljótur áttu sig að þessu, hann Helgi.
spurning hvort það hefði ekki átt að vera ruðningur á Ragnar þarna. Já, mér finnst það. Skömmu áður. Já, þá tekur hotnamaðurinn náttúrulega bara úr leik með því að hlaupa niður. Já. En það ekki spurt að því. Nei. Guðjón Finnur Drengsson. Hann taka sér 3. vítakastið þessum leik. Gegnum stórefnilega Aron Rafni Eðssyni. Lokaði gjörsamlega markinu Hetti með Guðjóni. Hérna milli 19-19. Já, skemmtilegt fyrir Guðjón. Gísli. Jónatan ekki þessum borta. Jónatan fær aukakastið. Sveinn, Björgvin. Vel varið á Birki. Mættur í hofnið. Þetta allt á hreinu. 15. skotið hans varið. Atli, já hann svaraði því að það var 7. markið sitt og kemur Selfyssingum yfir 20-19. Í þessum stórskemmtilega og spennandi úrslitaleik Ragnarsmótsins. Björgvin. Gísli. Undir Árni, stoppaður. Hundinu uppi, Sveinn. Og Björgvin fyrir skotið. Askora. Já, það var vel gert hjá félögum þarna. 15. markið hans Björgvins, 20-20. Það getur ekki opnað allt saman. Auðar fyrir Einarinn á línunni og vel skútað. Þannig að Héðinsson skor fyrir fyrsta mark. Vel spilaði Selfyssingum. Sveinn, Björgvin. Sveinn upp, stöngir út af. Koma Selfyssingar. Helgi, Aron Ver. Hvað er lína á Haugamenn? Já. Það er róa þetta núna. Finnur Einarinn skorar. Gott mark af Einari. 2 marka munur Selfyssingum vil. Stemmingin svolítið að færast eitthvað með niður til þeirra. Já. Með þessum góða stuðningi hér í stúkunni. Já, það er margir Selfyssingar sem hafa komið hérna. Við erum bara að spila þetta virkilega vel líka Selfyssingarnir. Skynsamir og hagaðir í sóknarleikum. Já, Sveinn missir boltan. Og hraðfluttu og það er mark. Baldur Eliasson. 23-20. Já. 30 marka munur og
skiptu haukamenn vinstri skiptu, Þórður kemur inn á Björgvin að missa boltan Fjölnisvíkar enn eitt ræðarblöfu Guðjón Finnur Drengsson hann skorar skorar 8. markið hans Guðjón og lítur Halldór Ingólfsson að fara að taka leikleif já, hann gerir hann núna mikil stemning hérna á heimamönnum þetta er svona frekar ráðleyslegt hjá Haukum að missa boltan núna held ég hvað, 3 í röð í sókninni já virkar hreinlega með hangandi haus já spurning hvort að nýliðar Selfossi enn í deildinni ná að fylgja þessum góða kaplettir og klára annan leik og tryggja sér sigurinn í mótinu já Jæja, á hefstuð aftur. Já. Það er bestar að konur að vandra en fá ykkar kast. Tjörfi komir inn á hérna. Þórður Tjörfi. Vel, góðu varnarleikur hjá Selfyssingur. Mjög hreifanlegir. Hjálpast vel saman hérna. Það er framalega spila vörðum sem sló F út af lægin í gær. Það er kast. Ekki verið, það er ekki kast. Höndi komin upp í dómarunum. Það verður vantanlega stilt upp fyrir Þórður eða hvað? Já, væntanlega. Gott markið Þórði. Vel gert hjá Þórði. Birgir þarna aðeins og fljótur til þegar Þórður nýtti sig það. 24-21, ekki marka munur. Þetta er bara engin munur. Atli. Já. Og með 8 mörk Atli Kristjánsson. Kemur hérna inn á aftur núna fyrir Gísla Jón. Selfyssingar koma áfram hérna framalega á þá. Pressa á vel. Atli helst til of ákveðin á hann þarna og fær sína 3. brottvísun. Já, þetta er vont fyrir Selfoss. Já, hann er helst til ákveðin og það er einhverja svona orðaskiptingar þarna milli manna. Það var helst til of ákváður. Klaufalegt þessari stöðu. Hún var að bestu leikmaður liðsins í leiknum. Já, með markmannunum Birki. Já. Bestu útispilari í það minnsta. Hann kemur ekki meira að sögu. Það er glætt þar. Það eru ennþá 15 mínútur eftir að leiknum og það eru 2 Selfyssingar búin að fá 3 mínútur. Já, það segir okkar bara það að þeir leggja sig fram í þennan leik að það vinna. Já. Þetta er meira heldur en æfingarleikur fyrir þá. Já, auðvitað er leggja ekstra á sig líka að vinna hérna Ragnarsmótið. Þeir á sem ekki að ég sé
tölvöld langt síðan að Selfoss spilaði úrslitaleik í þessu móti. Já, þetta vel yfir Þorleif Guðmundsssyni. Ekki gott skot hjá Tóta. Illa að fara með stöðuna einu fleiri. Já. Velja þetta skot. Hjörvi kemur hérna út og tekur Ragnar úr umferð. Já. Ragnar Henningi skoraði 1 mark í svo leik. Leysti Einar inn handan horninu og var alveg dauðafrýr, en enginn sá hann. Helgi. 2 mínútur á Sven. Aftur 2 mínútur á Frey. Það er eitthvað sem Svavar sá þarna. Já, með olbúan eitthvað óvalega. Já. Það er langvaxinn og þarf að vera með olbúan hátt. Guðjón. Einar. Nett ákveðin hann. Já, já. Heimir Óli að gera boltan skipuðan fyrir Selfyssinga í sókninni. Ragnar út í hornið. Hornið og Ragnar með skotið. Já. Heimir Óli varði þetta. Sittir sjálfstíð að hendi kom upp hjá dómarunum. Ragnar kemst hann í gegn. Það er á honum. Menn eru að verða alveg kolvitlausir í stúkunni. Láta trommund að finna vel fyrir. Já, þá geta tekið útrúð sína. Já, já. Fá útrúð sína á þeim. Og kemur höndin upp. Ragnar upp í skotið eða hvað, reyna að spila, fá aukakast. Fá nú alltaf fleiri aukakast í þessari sókn. Og þá er tíminn enn stöðar þess að þurka gólfið. Þeir stillu upp núna bara fyrir Ragnar. Nei, verða að gera það, þeir geta ekki spila á þessu. Við erum komin á síðustu sekundu. Það er erfitt. Ragnar skora hann til annar mark í leiknum, en ekki upp boltan. Hann reyndar sem hendingu á línumanninn. Já, Rauningur, já, þetta er hárrétt, hann var með hendina þarna undan sér. Utan að leikleysin átti náttúrulega að fara bara í nóttinn. Já. Já, þá geta Haukar vinkað í 3. Selfyssingar konum með fullskipalið. Nei, vantar að geta inn á hóttunum og hann skorar. Og erum við fullskipalið. Selfyssingar með fullskipað, jú. Já, og Haukarnir vantar einn. Guðmundur Árni skoraði þarna, já. Sekundur í að Haukar verður með fullskipalið. Ragnar fer á Guðjón og glæsilega skotið á honum. Guðjón Finnur Greinsson og skora sitt 9. mark. Frábær fengur fyrir Selfyssinga. Engi spurning. Góðum 8 mörk. Með 21 mark alls í mótinu. Bjarki Már Elíasson markaðist með 26. Þannig að það er snær honum. Skoraði Þórður. Gott mark. Hans 5.
Eyþór Lárusson hérna í vinstri skiptunni á Selfoss. Kom inn á síðustu sókn. Já. Guðjón með sendingu yfir í hægra hornið. Ragnar upp. Skiptir stöngina. Koma þá ræð. Og þarna rann Einar illa í fleitunni. Heldurinn hið á sér. Alls ekki góð tíðindi. Nei, og þetta lítur ekki vel út. Hvað? Þú erum vonandi að sé ekki neitt. Ekki bróðir hans hjá voru hugan hérna Helgi. Jó. Númer 20. Já. Helgi sjúkraþjálfarinn. Ég veit ekki hvað heitir. Já, það getur vel að hann heiti Helgi. Það heitir Víglundur. Víglundur Helgi. Víglundur Helgi. Þriggjamarkamunur 10,5 mínúta rúmlega eftir að leiknum. Það er freistað þess að koma sér niður í 2. Svona viðræðan með stöðu. Helgi Már, ekki Stefán Rapsey kominn í vinstra hornið hjá Haukum. Að gera að láta menn að taka sér hendur og svona. Já. Svavar með alveg örugga stjórn á þessu. Ekki ekki að ég hef eftir mörunum þarna. Stefán, Þórður, tek bóttan aðeins og seint. Mjög hreyfanlega vörninn af Selfysingum, en Stefán er að skora þetta. Það fallið undirskoti. Já, annað markið hans, 26-24, 10 mínútur til leiksloka. Gera heimamenn hér. Gott skor. Setur við jörðina beintur framan Aron. Erfitt hann að verja þetta. Kjörfi komandi hræri miðjum, skorar. Vel gert í Haukunum. 27-25. Virkilega vel gert í Haukunum. Og gott að hraða miðjum. Höndi komin upp. Já, allt og lengi að stað og frábært mark hjá Ragnari. Ragnar Jóhannsson að stíga hérna upp á réttum tíma, 28-25. Einsofandi hann vörninni. Stefán og Þórður. Höndi komin upp og Ragnar hann dreiflaði bara boltan við honum við og skaut bara í gegnum þá. Já. Þurfum við einhver verðleikum að halda boltanum. Já, einhver að vandræða með það. Þetta er Björn kemur þetta í flugbrautina. Já. Men þetta var löngu búin að lesa það að þetta að skjóta. Það fór alltaf út af miðjum til þess að ná sér í flugbraut. Arnarins flugbraut hefur bara ekki sést þetta. Nei. Á skipta Selfysingur og markmann. Og merki kemur Helgi Lindsson. Minnir hreinlega á þriðju brautina og gólvöldunum að hellu þessi væna flugbraut sem að tók sér þarna. Já. Veluði 500 metra. Aron er að verða það. Það er aukakastið. Átt að stöða tíman. En þarf að þurrka þetta. Blessaði Svan. Glæsileg tilburði hjá drengnum á Gústinu. Já, hann er búinn að standa sig vel í dag. Já. Geta krafti.
Þetta samsingar upp í einn hægri, sagði Helgi. Ragnar og Eyþór, hvað? Haukakast. Það er hengu hann í honum Þórður. Það viðurkenna þetta. Það er að reyka Stefán Rafn út af fyrir þetta. Já, hann gerir það á endanum, hugsaði. Nei, býtum við. Hann sá þetta hann. Ragnar ekki. Greinilega í honum það. Ragnar ekki að klemma og hinn ekki að halda. Já. Nei, við verðum að stjórna þessu. Haldan og Svavar. Já, diskurinn. Jafnir Isbar, hann var áðan. Maður gerir slöku á þessu. Það er ekki remix. Já, Ragnar Jóhansson er að klára hann að leik fyrir Selfoss. Skora núna hvað? 3 mörk í röð fyrir Selfoss? 3 í röð. Og svo heimir þá hefur verið ekki öll saman í fjærhóttu, þannig að Aron ætti að vera búinn að kíkja þess á það. Haukarnir. Stefán leysir þarna inn. Sörfi, sér eitthvað á glufu og setur bolta fram hjá. Helgi Hlynsson er komin í marki núna hjá Selfyssingum. Þórður, góð myndandi í honum, sendur á Heimaróla. Vel gert hjá Þórði. Heimaróli stútaði vel. Já. Það getur verið tímabilið að hann springur út. Heimaróli Heimarsson. Séð það ekkert með fyrir mér. Já, 29-27, ekki 30-26 eins og stendur á töflunni. Það er búið að leiðrétta það. Þeir eru að horfa á okkur niður á stöðutöflum. Ragnar tekið nú umferð. Skynsamleg. Já. Atli Kristinsson náttúrulega verðverðandi. Þeir reyna að losa hann gefur hann á Helga sem gefur niður í hornið. Og Aron verð þetta. Einar og Aron verð aftur á vítakast. Hárrétt. Hárrétt þetta. Já, hárrétt. Vel gert hjá Einari. Áður þetta frákastina miklu harfingi. Gríðarlega mikilvægt. Við leipa Haugum ekki niður í 1 mark og líðum vel held ég. Spurning. Hvað Guðjón Drengsson gerir. Þannig að skjóti í markmannshorni fræga. Það er spurning. Það er bara frægt núna. Já. Guðjón finnur. Það er vel framhjá. Þannig að Haukar geta minnkað í 1. 6 mínútur restir af leiknum. Það voru þeir á seinir að nýta sig að Selfyssingar voru að skipta vörn og sókn. Björgur Hólkarsson var búinn að gera sér rétt til þess að fara þetta í gegn. Þetta er alltaf tilbúin í það. Já, en hinn fylgdu bara ekki eftir. Lína og Heimir Örn. Já, leikur hann inn fyrir. Hljóðulegt hjá honum. Já, þetta meiga línum en ekki láta dæma á sig. Nei. Eyþór, Helgi, Ragnar tekir umferð. Sörfi gerir það. Hann kemur hann setur upp blokk. Árni hérna. Einar. Já, hann fiskar aftur vítakast. Þeir eru duglegir að leita honum. Hann er drjúgur. Já. Svona spilaði hann leik virkilega vel í þetta sóknarlega. Já. Þá fer Ragnar á punktinn. Getur skorað sitt 5. mark. Þá kemur Freyr Brynjarsson inn á líka. Fyrir
Já, Ragnar skorar. Komið með 5 mörk. 30-27. Komið aftur upp í 3. 5 mínútur eftir. Já. Það líður alltaf betur og betur út frá sjónarhorni Selfyssinga. Eitthvað fyrir á Haugum undan. Björgvin sækir eitthvað kast. Björgvin og Þórður. Leysir Freyr, kemur flugbrautin aftur hjá Björgvinni. Freyr komur hérna hægra með ykkur undan. Alveg spurningu 2 mínútur þarna. Já. Full ágáður þarna, Einar. Eitthvað örlítið. Slapp. Já, hann slapp. Hjörfi og Þórður upp. Vel var í hjá Hlyn. Verður þetta Helgi Hlinsson. Hlinur ekki búinn í markið. Nei, Hlynur pappans í stúkunni hérna. Hann varði þetta með honum. Klappaði vel. Og það þarf að reynsa knöttinn. Já. Nei, Eyþór hann ekki sammálaði. Það er einhver reikistafna kort að eigi að þurrka boltan eða ekki. Já, það er ekki gert, jú. Arnar rífur bara boltan aðeins. Þurrkið hann. Já. Ekki nokkur spurning. Hann sýnir þér hver stjórnar þessu. Já, það er ríkað honum. Já. Ekki bleita. Nei. En það var hann grútskítuður saman. Já. Þarna er Rúrikur. Vel gert hjá Freyr. Já, frábær varnarmaður. Þórður, eftir og Freyr. Gerðu þetta reynslunni einnig saman og hérna liggur Helgi eftir. Ástöðaði tíman núna. Þetta er hárreyndu dómarinn og það er ekkert sem segir reglum þegar það stöða tíman. Nefnum höfumössi að stríða. Já. Að ræða sig. Og þá í svona fætur á. Það held ég að þetta hafi nú bara verið krampi. Svona meira. Svona tilburunum. Það leikir til að bletturinn hérna verið þurrkaður. Sem að Helgi lá. Já, missi ekkert af því. Það geta búist við því. Tímaður að borðið bendið þarna mönnum á þetta. Komaði núna að hann korið 2 í þetta. Já. Og vill komast heim fyrir kvöldmat. Já. Lilja og vel. Þrjára hálfminúta eftir þessum leik. 3 marka munur. Vinna Haukar upp á við framleggingum sem Jói lofaði okkur ekki. Eða tekur Selfoss Ragnarsbikarinn 2010. Þórður vinnur þarna á vítakast. Báðir þarna láttinni teg. Æði Heimir Óli og varnarmaðurinn. Já, Guðmundur Árni fyrir að víta punktinn. Drífur svo á punktinn. Hann skorar. Þriðamarki hans fyrir 28. Spennan gríðarlega hér við höllinu á Selfossi. Helgi, Ragnar. Aron Verðardals. Tjörfinar þessu. Þórður hendur vangan fram á Freyr. Það gerir Guðmundur. Þetta er vítakast í sjálfsögðu. Stendur langt inn í teg, ekki spurning. Það sem mér sýndist nefnilega líka. Já, sko langt inn í teg. Fór lengra enn í teg þegar Guðmundur reynda að finna. Sýnist það. Já, engi spurning. Hárrétt segir tæknistjórinn. Já. Hann er mikla þekking á leikjum. Hann sá þetta allir nema þessi 4 sem böluðu. Þórður, hann skor á vítinu. Það er nefnilega það. Þetta er komið niður í 1 mark eða 2 mínútur eftir. Já. Og ég lofa okkur ekki framlengingu. Að Hauka vinni þetta með einu. Sjáum til 1 mínúta 45 sekúndur eftir. Það gera Selfyssingar í þessari mikilvæg sókn. Ragnar. Vel varist. Hann tekur bara boltan og... Já, þeir eru sannlega að dæma Þórður hafi eitthvað brotið að ná Einari. Það var svona bara þetta. Og 2 mínútur á Þórð. Hrafn Guðmundsson. Það er nefnilega það. Þetta er
togaði niður, segja menn og það var ekkert þess að segja. Nei. En kemur ekki meira við sögu. Það var eitthvað þarna sem við sáum ekki. Nei, það er margt sem við sjáum ekki. Það er ekki spurning. Ekki margt, en sumt. Já, Heimir Óli vill fá boltana þegar hann náði honum, en það er náttúrulega ekki það. Galdur er best. Já, ég reikna með því að Selfyssingar klári þennan leik úr þessu. Einu fleiri hérna mikilvæg breyta miklu. Já, breyta miklu. Það var stöðunar í þetta. Rungir strákarnir eru öflugir. Eyþór, Helgi og Ragnar. Þeir eru beint í skotið, nei, Helgi. Út í hornið, Guðjón. Hann skorar. Það sjálfsögðu, hárrétt ákvörðun að láta Guðjón skjóta. Hans 10. mark. 31-29. Freyr. Haukarnir að drífa sig. Enda svo fljótt, dæmar og fljótt þarna. Hann viðurkennir mistök sín. Það er afleitt tóngjalla. Já, ég meina Hassan, Selfyssingar voru að klóra í boltan. Hann náttúrulega gæti ekki sé það fyrir að bolti myndi enda í höndunum á Heimi. Jæja. Ég skil reiði. Já, auðvitað. Jæja, nei. Kríkist augnablik. Það vont að gera mistök, en þeir fengu vítið á lokum. Lókla eftir, þannig að nú reynir á. Hver á púnti? Einar Örn Jónsson. Næstu reynslunni í liðinu. Frægur fyrir að skora mörk á mikilvægum augnablikum. Jafnvel þó hann skori ekkert annað í leikjunum. Kom að skora 1 mark í leiknum, það var á vítakasti. Kemur hann sér 1 mark. Helgi Tinsson í markinu. Einar farin til að hreyfa sig, setur svo í hitthornið. Með öðrum orðum ekki markmannshornið. 31-30. Haukarnir. Freyr kemur hérna aðeins framar. Þráttur að þessu einu færri. Þeir þurfa að vinna boltan. Hálf mínúta. 25 sekúndur. Þeir að veiða Selfyssingarna í. Já, og Sebastian tekur leiklega. Það er 22 sekúndur eru eftir að venjulegu leiktíma. Haukarnir verða einu færri þar sem þetta er. Þannig að þetta verður erfitt fyrir þá. Já. Við höfum séð ótrúlega hluti gerast heldur en 1 mark á 22 sekúndur þó séð ekki með boltan. Já. Í upphafi þeirra. Hvað þetta er að Selfyssingar að gera? Þeir eru ekki bara að halda boltanum eins lengi að geta og koma svo aftur fyrir markið. Sjálfsögðu, það er, þú veist, þeir eru búin að vera sótt núna í einhverja 20 sekúndur, þannig að þeir eiga svo nóga tíma, sko. 18 sekúndur eitthvað svo leiðis. Já, hendin er ekkert að fara að koma upp endilega. Svo lengi sem þeir sækja markið, þeir þurfa að sækja 1 fríkast. Það er eina sem þeir þurfa að gera. Já. Þá náður að spila þetta út. Ragnar. Hann fer bara eða vítakast og 2 mínútur. En þeir eru að skora úr vítinu. 2 mínútur á Guðmund. Já, nú þurfa þeir að skora úr vítinu. Ragnar, Guðjón Drengsson bendir á Ragnar. Kjúklingurinn. Þeir á punktinn. Úr hverju er hann gerður? Sækja bara víti, já, þetta er ágætislaust að þeir gefna þeir skora úr vítinu. Já. Ragnar, hann skorar, tryggir sigurinn. 7. marki hans, 32-30. Björgvin. Helgi verður þetta skot. Og leiktími rennur út. Ég neitt liður, þú skerir þetta upp Jói. Já. Það er Selfyssingar sem vinna hennar leik 32-30. Og byrjum á heimamönnum. Þar er markahæstur Guðjón Drengsson með 10 mörk.
Atli Kristinsson, hann með 8 mörk. Ragnar með 6 mörk. Gunnar með 3 mörk. Einar Héðinsson með 2. Matthías með 1 og Baldur Elías með 1 mark. Birkir Bragason stóð í markinu lengst af, varði 16 skot. Helgi leist hann svo af og varði 2 skot. Hjá Haukum voru á markahæstu Þórður Rafn og Björgvin með sitthvor 6 mörkin. Heimir Óli skoraði 4, Einar Örn, Stefán skoraði 2, Gísli Jón náði þarna 3. Freyr Brynjarsson 2, Tjörfi 1, Sveinn 1 og Birkir stóð í markinu í fyrra hálfleik, varði 10 skot og Aron stóði þeim seinni, varði einnig 10 skot. En Selfyssingar ná að landa þessu. Mikið ánægjuefni fyrir þá að vera búin að vinna Ragnarsmótið. Ekki gerst lengi að þeir hafa spilað úrslitum og hvað þá unnið. Þeir spiluðu þennan leik virkilega vel, gaman að sjá það hérna. Mikil barátta hjá þeim í vörninni. Guðmundur, hann spurning hvar hann er að reyna að koma sér einhvers staðar niður. Það verður sannlega viðtöl bara einhvern mann upp úr 10 þegar hann loksins verður komið niður. Hérna er að fara fram velunafending, það er búið að stilla öllu upp. Já, hann er Guðmundur mættur. Reyna að draga Halldór Ingólfsson í viðtal. Það er allt klárt, sýnist mér. Já. Halldór, ég heyrði það hérna áðan hjá einhverjum manni að liðið sem vinnur Ragnarsmótið verður aldrei Íslandsmeistari. Þannig er ekki ágætt að vera bara í öðru sæti. Já, gaman að heyra það, en nei, við höfum komið inn að leik til þess að reyna að vinna, en þetta var bara hörku leikur og þeir voru vel að þessu sigri komin. Börðust eins og ljón og uppskáru. Þú ert með svona, mestmegna af þínu lið, ekki flestir heilir og... Jú. Við vorum bara ekki að spila nægilega vel varnarlega og við þurfum bara að laga það. Við vinnum ekki leik og við spilum svona varnarleik. Staðan á liðinu, hvernig er hún? Þú ánægð með hvar þeir eru staddir í undirbúningum? Já, menna það er tæpum mánuður en það í mót, þannig að við höfum góðan tíma til að laga þessum þurfum að laga og við ætlum bara að vera tilbúinir þegar mótið byrja. Selfyssingar náttúrulega nýlegar í N-deildinni eins og við veitum. Komið styrkur þeirra kannski eitthvað óvart? Nei, þetta er náttúrulega bara góði strákar og hafa góðan heimavöll og berjast vel og geta alveg reitt stig allstaðar og staðið sér vel. Takk fyrir þetta og góð til línu. Í minningu Ragnar Sjákissonar sem lést í Víktistina 16. september 1988 og þess náttúrulega gaman að geta að Selfyssingar hafa ekki unnið Ragnarsmótið síðan 1990. Gjörðum góðlega. Glöggir gestir sjá að hanna í örbúðum Háka, hanna er annarkar maður verið í Selfosströginni einhvern tímann, eða uppælinn. Þetta er litla Selfos. Aðalstyrkjarar Ragnarsmótsins eru VÍS og MS. MS veitir ostakörfur fyrir dómarumhómsins. Það dómarumhómsins, en VÍS er aðalstyrkjaraðilinn. Nú verður ekki úr vegi að fá Haukana hérna góð. Gefið þeim gott klapp.
Og í Haukum þar eru vissulega 2 Selfyssingar. Þannig að það mætti kalla þá kannski minna Selfoss. Og það eru systur dætur Ragnars Hjálmtýssonar sem að afhenda verðlaun hér í dag. Og þeim til aðstoðar er Hallur Halldórsson, formaður Halllandsdeildar Ungmennafélags Selfoss. Hefur þú að gefa Haukunum gott klapp? Og þá eru það heimamenn. Þetta boðar gott fyrir komandi leiktíð. Fyrsti heimaleikur Selfyssinga er þann 7. október og það vonast við til þess að sjá ykkur öll og jafnvel fleiri. Selfoss. Við býðum með dollunni góðu, förum fyrst í einstaklingsverðlaun. Við byrjum á því að velja markmann mótsins. Það er vel við hæfi, það er Birkir Fannar Bragason Selfoss. Og varnarmaður varnarmaður mótsins. Skulum ekki gera upp árið hérna. En það er Freyr Brynjarsson, Haukum. Og sóknarmaður mótsins. Það myndi vera einn af Selfyssingunum í HK, Bjarki Már. Það var að markahæsti leikmaður mótsins. Það er Bjarki Már, HK, með 26 mörk. Drengur sem fór hér í gegnum handboltaakademíuna. Það var það besti leikmaðurinn. Hann hefur verið valinn Ólafur Bjarki, HK. Gefið öllu þessum mönnum gott klapp. Nú verður gaman að fá að sjá fyrirliða Selfyssinga. Hörð Bjarnason frá Holti í Stokkseyrar-hrepp kom að taka á móti bikarnum sem Selfoss hefur ekki unnið síðan 1990.
Alltaf Selfoss við þakka öllum þessu lögum á móti. Takk kærlega fyrir komuna og öllum liðunum að sjálfsögðu líka. Og við viljum bara byrja óska öllum þeim sem eru hérna að vera með málsins bara óska til hamingju. Og svo sjáum við bara 7. október á fyrsta heimæli Selfoss. Það verður frábært hús, við tröstum það. Takk fyrir. Basti, var þetta ekki ágætið slið til þess að steinbla sig inn í N-deildina eftir allt of langa ferðveru? Jú, en þetta engu að síður bara æfingamót og ennþá 3 vikur í fyrsta leik. En fyrir okkur þetta kannski aðeins persónulega en hinn liðin á þessu móti vegna þess að við erum hér á heimavelli. Og hér viljum við ekki tapa leik saman hvort hann æfingaleikur eða alvöruleikur, þannig að við kannski erum að setja aðeins meira púður í þetta hinn liðin. Það sást glögglega á leik eitthvað liðs að þið lögðu allt í þetta. Já, en það bara ein leið til að spila þetta. Það alltaf að leggja allt í það. Það ekkert minna í boði. Það skiptir ekkert máli hvort það æfingaleikur eða alvöruleikur. Það bara ein leið til að spila íþróttina. Og þið uppskerið glæsilegu sigur, fyrsti sigur í 10 ár. Þetta lítur að hafa... 20. Já, 20 ár segi ég. Það náttúrulega mikla þýðingu. Ég held að sé bara... Já, jú, þetta náttúrulega rosalega gaman fyrir okkur upp og það svona senda samfélaginu hér skilaboð að það geti verið gaman í húsinu í vetur og við viljum auðvitað fá sem flesta því að þá er þetta skemmtilega. Það var vel mætt á þetta æfingamót hérna. Já, og kannski að þessi sigur gerir það að verkum að fá fleira fólk á fyrsta heimaleik og það er það sem við vorum að vona. Liðið, þið sáttu við standið á því og menn heilir? Já, við erum búin að vera að glíma við eitthvað smá vel meiðsla á undirbúningstímabilinu og okkur vantar ennþá 2 frekar sterka pósta inn í hópinn. En engu að síður eigum við bara svo stóran leikmannahóp og það var reyndar með ráðum gert að skipta lítið inn á hérna. Ég að skipta æfingamótunum sem við spilum á svolítið milli leikmanna. Þannig að mennirnir sem spiluðu mest hér verða að fá frí næstu helgi og aðrir fá að láta ljósið skína og svo svona einhver tíma 10, 12, 14 dögum fyrir mót þá verði kannski búin að mynda með skoðun á því hvaða 14 eru bestir til að byrja mótið. Lítur að vera ótrúlega gott fyrir lið að geta gert þetta, en ekki mörg lið í deildinni sem eru með svona hóp. Ég meina við erum með breiðan hóp en það bara mikið af efnilegum ungum strákum og svo bara spurning hvort þeir ætla að taka þetta skref í vetur og fara eitthvað lengra eða vera áfram bara efnilegir. Það er það sem kemur í ljós þegar þeir fá sitt mót næstu helgi og mikið ungum strákum sem fá að spila á Reykjavíkurmótinu og þá fá þeir tækifæri til að stimpla sig inn. Og væntingar Selfyssinga eða ykkar fyrir tímabilið, það lítur nú að vera bara úrslitakeppnin. Já, við róum okkur, það er bara september, 4. september. Nei, ég meina, við erum komnir í úrvalsdeildina til að vera og okkar markmið verður náttúrulega nummer 1, 2 og 3 að halda sætin í deildinni, sko. Síðan skulum við setjast niður í næsta vor þegar við erum orðnir úrvalsdeildarlið. Við erum ekkert orðnir það fyrir við erum búin að halda okkur þar og þegar við erum orðnir úrvalsdeildarlið þá skulum við setjast niður og gera eitthvað plan með framhaldið. Akkurat ágætt lokaorð, þakka fyrir þetta og til hamingju með sigurinn. Já, Selfyssinga sigurar hér í Ragnarsmótinu 2010, fyrsta skipti í 20 ár sem að Selfoss fagnar sigri hér. Sportið vil minna á leikinn á morgun klukkan 8. Valur í Evrópukeppni kvenna, allir að kíkja á hann og fleiri til. Guðmundur Marinó þakkar Jóa Lange kærlega fyrir aðstofuna, Sigmundur Páli fyrir fáránlega góða stjórnun útsendingu og við erum á fyrir að halda öllum í fókus. Verið sæl. Mér finnst bara mjög smart að spara. Ég spara það bil 35.000 krónur á ári með sparitilboði N1 og þú getur gert það líka. Skráðu þig